Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь йиттина Волгоградера студентан Журавель Никитин керла бехк такхаман гӀуллакх, Кадыровн дӀахьедар Брянскан кӀоштан доза хадорах, Австрехь лаьттачу нохчочун бакъоларъярхой тӀе ца битар. Цунах а, кхидоцчух а хезар ду шуна Маршо радион 83-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна Оьрсийчохь, Беларусехь, Украинан дӀалаьцначу дозанна тӀехь шаьш дацахь, хӀотта кхунна лайк, язло тхан канале. Цо накъосталла дийр ду тхан балхана. Ткъа хӀинца керланаш. Къуръан дагоран набахтехь даккха кху шарахь 3 шой ах шой тоьхначу Волгоградера студентан Журавель Никитан керла бехк биллина, пачхьалкхана ямарта ваьлла аьлла. Талламан хетарехь, 2023-чу шеран зазадоккху баттахь Къуръан дагорах дийца даккхале хьалха Украинан кхерамзаллин сервисан векалш уьйр тесна хилла Журавель. Цо цаьрга дӀакхачийна боху, эскархойн цхьадолчу декъа машинаш дӀасалеларх, тӀеман техника, кеманаш дехьадохучу эскархойх хаамаш. Оцу гӀуллакхехула Волгоградера студентан 12 шарера 20 шаре герга чохь яккха хан йогӀу. Къуръан дагорна шена тоьхна хан Нохчийчохь токхуш вара Журавель, ткъа пачхьалкхана ямартло яран кхел йира цунна Волгоградехь. Украинан студентан уьйраш хиларх ницкъахоша дӀахаийтира стохка стигалкъекъа баттахь, Журавель лаьттачул тӀаьхьа. ХӀетахь тӀехьажаве хеттарш динчу ницкъахоша камере хьалха дийцира жима стага, ша кеманех видеош йохуш яра, церан гӀоьнча санна болх беш вара ша аьлла. Делахь хӀетахь цунна бехк ца биллира даймахкана ямартло йина аьлла. ГӀуллакх айдира Делах тешийн дог-ойла сийсазъярна, динца доьзна харцахьа леларна. Воланхой бу аьлла дӀакхайкхинера Нохчийчуьра 13 имам. Цундела гӀуллакх махкахь талла дӀаделира. Ткъа студент Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО хьажийра бакъоларъярхоша дуьхьало ешшехь. Стохка кӀехк Журавель йиттинера изоляторехь. И динарг вара оцу заманчохь Нохчийчоьнан куьйгалхочун 15 шо бен доцу кӀант Кадыров Адам. Еттачу хенахь дӀаяздина хилла видео Кадыров Рамзана дӀасаяьржира. Ша динчун цхьана кепара жоьпалле ца озийра Адам. Мелхо а, йиттинчул тӀаьхьа цунах мехкан турпалхо а вира. Лакхара орденаш елира ГӀиргӀазойчоьнна, Кхарачой-Чергазийчоьнна, ГӀебарт-Балкхаройчоьнна беркате гӀуллакхаш дарна аьлла. Иштта даймехкан сий, дин умматана хьалха декхарш кхочушдарна, ислам дин гӀуллакх дарна хьалхарчу бараман орденаш елира цунна. Хьахийначарех цхьайолу медалш цунна яла йиш яцара, хан иза жима хиларна. ХӀетте а Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана ши дарж делира: шен ден кхерамзаллин хьаькаман, Украинан дуьхьал тӀом бан йолахой кечбечу спецназан университетан куратора. Нохчийн маттахь «Нохчийн библиотека» литературин подкаст арахоьцуш ю Маршо радионо. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йоллу платформашкахь. Язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзана гӀадужу-беттан 2-чохь шен Telegram-каналехь дийцина Брянскан кӀоштан украинхойн миномётан план, блиндаж йохийна шаьш аьлла. Украинхойн тӀемалоша доза хадорах, уьш оцу регионехь хиларх а хьалха бина хаамаш бац. Кадыровс бахарехь, «Север-Ахмат» полкан эскархошна таллам бечу хенахь карийра хӀаллакйина мостагӀчун миномётан план, Украинан герзан ницкъийн эскархой чохь болу тоьла. Жимма тӀаьхьо иза дина тӀеман гӀирсачохь кхин цхьа склад хааелча. Публикацица цхьаьна дронийн камераша дӀаязйина видео а ю. Цо гойту дроно маскировкин сеткица къевлинчу йовзуш йоцчу гӀишлонна тӀе хьуьнан асане оьккхуьйтург кхуьйсуш. И гӀишлош тӀеман Ӏалашонашкахь лелош ю аьлла цхьана кепара билгало яц ролик тӀехь. Украинхойн тӀемалой Брянскан кӀоштахь байина аьлла хаамаш бац. Видео тӀехь цхьа стаг гойту, и мила ву я цуьнан тӀелатар диний хууш дац. Иштта хааза дуьсу видео маца яьккхина ю. ТӀеман министраллехь, Кремлехь цунах лаьцна йина комментарий яц. Украинехь тӀом болабеллачу юьххьехь дуьйна Нохчийчуьра эскархойх цӀе яхана TikTok-эскарш аьлла, цара шаьш хӀиттош тӀаман генахь роликаш яхарна. Кадыровхой Брянскан кӀоштара доза лардан бахана аьлла дийцаре даьккхира кху шеран бӀаьста, амма дуьйцуш дацара «Ахмат России» батальонан дакъош. Регионе «Север-Ахмат» маца кхаьчна хууш дац. Мангал баттахь хаамаш бора Украинан Бахмутан уллохь куп тоьхна полко бохуш, Брянскан кӀоштан 700 чаккхарме генахь. Кадыров Рамзана тӀамах лаьцна шеконе дӀахьедарш зорбане догӀучу заманчохь къаьстира, Нохчийчуьра бахархой къаьсттина чӀогӀа лууш хилар тӀом чекхбала Москвара, Санкт-Петербургера бахархошка ладоьгӀча. Оцу тайпа таллам бира «Хроника Экстримскан» проектан социологаша. Оьрсийчоьнан 10 регионийн бахархошка телефонехула хаьттина хилла цара. Уггар дуьхьал йолчух билгалъяьлла Нохчийчоь. Гучудаьлларг ду хаттам бина махкара 29% бахархой тӀамехьа хилар. Амма 71% адам реза хилла машар барна, Украинера эскарш арадахарна, нагахь санна Ӏедалша и тайпа сацам бахь. Луларчу Дагестанехь 56% нах бен бац машар хила лууш. Кубанехь, Москвахь, Петербургехь 39% гергга стаг ву маслаӀат дан лууш. Эксперташна хетарехь, оцу кепара бӀостане хьесапаш нисдалар Украинаца дозанна уллохь хиларна, коьртачу регионашкахь бехаш болчу баккхийчу бизнесхошна тӀамера пайда бохуш хиларна. Нохчийчохь Ӏедална оьгӀазло лаьтта къоьлла бахьана долуш тӀам тӀехь шайн гергара нах байарна, хийрачу тӀамехь лаьттачу Ӏалашонех ца кхетарна аьлла хета талламан цхьайолчу авторна Конёва Еленина. Эксперташа билгалдохура, телефонехула бинчу кхайкхаман жамӀаш репрессеш лелош, Оьрсийчохь тӀеман цензура лаьттачу хьелашкахь ларлуш тӀеэца деза аьлла. Масала, къаьсттина Нохчийчохь дукхахболу респонденташ дуьхьал хилира социологана хаьттина жоьпаш дала. Делахь, цара бахарехь, цо тоьшалла до тӀом хиларна уьш реза ца хиларна. Оцу хаттарехь ойла Ӏедалца йогӀуш яцахь, Оьрсийчохь кест-кеста цунах бахьана хуьлу бехктакхаман гӀуллакх долош. Кхарачой-Чергазийчохь хаьржина Къилбаседа Кавказерчу бусалбанийн координацин центран керла куьйгалхо. 47 шо долу Нохчийчоьнан муфти Кадыров Рамзанан хьехамча Межиев Салахь ву иза. Харжамаш дӀабахьа дийзира хӀинццалц цуьнан куьйгаллехь лаьттина Кхарачой-Чергазийчоьнан муфти Бердиев ИсмаьӀил валарна. 2022-чу шарера схьа дуьйна оцу центран хьалханча вара иза, ткъа тӀаьхьарчу ялх шарчохь Межиев цуьнан хьалхара гӀовс хилла. Дийцарехь, массара цхьа барт бина тӀечӀагӀвина Межиев оцу даржехь. Кадыров Рамзанан гергарчу гонера стаг ву иза, кест-кеста пачхьалкхан совгӀаташ, цӀераш а кхачайо цунна. Кху шеран чиллан баттахь, масала, и хилира Нохчийчоьнан турпалхо. СовгӀат цунна дӀалуш, Кадыровс баркалла элира СВО-н Ӏалашо кхочурехь дакъалацарна. СВО олу Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша Украинерчу тӀамех. Хила тарло и доьзна Межиев кест-кеста лаамхой бу бохурш тӀам тӀе боьлхуш новкъа бахарца, цо шен хьехамашкахь Украинера тӀом бусалбанийн гӀазот ду аларца а доьзна. Цул совнаха Межиев дагахь висина Нохчийчохь гейш хьийзош хиларх лаьцна таллам зорбане баьккхинчул тӀаьхьа «Новая газетан» журналисташ бекхам бийр бу бохуш кхерамаш тийсарца а, Францин президент Макрон Эммануэль сийсазварца а, Нохчийчоьнан ницкъахоша лачкъийна, цул тӀаьхьа цара вийначу «Ӏадат» телеграм-каналан администратор Тепсуркаев Салманан тӀехь гӀело хьегийтарна тӀетарца а. Къилбаседа Кавказера бусалбанех координацин кхеташо регионашна юкъара муфтият ю. Шен офис Москвахь йолуш, вовшахтохарло цхьа а бакъонаш луш яц. Официалехь кхеташоно исламан бакъонаш Ӏамайо, цуьнан радикалан хӀуманаш дуьхьало латтош. Хьалха тоьтту Оьрсийчохь официалехь магийна суфизм. Дагестанехь шина баттана лаьцна Джанхуватов Марат, гезгмашин беттан 27-чохь эккхар хиллачу ХӀинжа-ГӀалара ягорг юттучу станцин долахо ву иза. 13 стаг велира, ду царлахь бераш, лазийна ву 23 стаг. 30 шо долу Джанхуватов лецира эккхар хиллачу шолгӀачу дийнахь. И бехке веш ву кхерамзалла латто хьелаш нахана ца хӀитторна. Оцу артиклца а догӀуш, «Плюс» станцин долахочунна пачхьалкхан белхаш бар тӀедожор ду я 10 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан тоха тарло. ТӀечӀагӀбина боцчу хаамашца, эккхийтар хилла цхьа де даьлча орцанхойн аьтто ца баьлла цӀе яларна бахьана къасто. Ягорг чу хӀоьттина чермаш дийна дисина, шен хенан болх бан йолаелла кхерамзаллин система. Талламан цхьайолу версица, керла Хушет-Эвлара станцехь хилла эккхар газан биргӀа ледара хиларна нисделла. Цунах лаьцна мехкан куьйгалхочо Меликов Сергейс дийцира. Цуьнан дешнашца, и меттиг акционери «Даггаз» компанина юкъайогӀуш ю, ткъа компанино и бехкаш тӀе ца дитира. Дагестанан халкъан гуламан депутат хилла волу Назрудинов Магомед-Гусейн ву «Даггаз» куьйгалхо ву бохуш. 2017-чу шарахь республикерчу лакхарчу кхело набахтехь даккха пхи шо хан туьйхира цунна, бозбунчаллаш лелийна аьлла. Дагестанан исс кӀоштахь бакъо йоцуш ша Ӏуналле эцна йолу машанаш «Газпроман» структурашна йохка гӀоьртинера иза. Хьосташа дийцарехь, марсхьокху беттан 13-чу дийнахь Назрудинов хеттарш дан лаьцна хиллера, амма цул тӀаьхьа цуьнга цхьа а бехк ца кховдийра. Оццу юкъанна хьалхо «Плюс» АЗС-ехь кхачамбацарш хилар гучуделира. Билгалдаьккхина дацара уьш стенца доьзна дара. Амма уьш хӀетахь нисдина хиларх тешира Меликовс. Стохка марсхьокху баттахь Дагестанерчу Карман-2 эвлахь эккхар хиллачул тӀаьхьа цу кӀоштахь массо а ягорг юхучу станцешкахь массо а агӀор талламаш бечу хенахь карийнера уьш. Юьхьанца цӀе яьллера дуьхьал лаьттачу машинаш тоечу сервисан центрехь. Цул тӀаьхьа цӀе дӀасаяьржина хиллера бензинан станцехь. ХӀетахь 37 стаг велира, 100 сов лазийна а вара. Регионан куьйгалхочо Меликов Сергейс чӀагӀдора, кхин и тайпа бохамаш хир бац бохуш. Нохчийн диаспоран векалш, бакъонашларъярхой тӀе ца битина Австрин Линц-гӀалара дарбан цӀийнахь латточу шовшах долчу Нохчийчуьра вахархочун Мусиханов Джабраилна. ЦӀе ца йоккху цамгар токхуш ву иза, амма террорхойн Исламан пачхьалкх боламанца воьзна ву аьлла шеконашца Оьрсийчоьнан дехарца дӀавалла тарлуш ву. Мусиханов Австрерчу Линц-гӀаларчу дарбан цӀийнахь реанимацехь ву, ткъа оцу юкъанна цунна ха деш а ду. Кху деношкахь и волчу баха гӀоьртира диаспоран векалш Дунаева Роза, Хациев Зиявди. Юьхьанца дарбан цӀийнан белхалоша и цӀе йолу стаг карош вацара. Цул тӀаьхьа цара кхетира, цуьнан нах тӀебуьтуш ца хиларх, дийцира тхан редакцина Дуьненан зударийн лаьтта тӀера машарехьа цӀе йолчу бакъонашларъяран организацин куьйгалхочо Газиева Фатимас. Джабраилан гергарчара дуьйцу, дукха хенахь дуьйна лейкеми йолуш иза хиларх, Туркойчохь цхьаьна дарба лелорх. ХӀетте а Оьрсийчоьнан ницкъахоша дӀахьедо, Шемахь тӀом бина террорхо ву бохуш. Ма-дарра дийцича, вуно чӀогӀа цомгуш ву иза. Шена дарба ца хиларх кхаьчначул тӀаьхьа Австри юхавеанера иза, политикан тховкӀело йоьхуш, чӀагӀдо къамел дечо. Оьрсийчохь ницкъаллин структурийн цхьа артикль ю — терроризм. Нагахь санна нохчо Туркойчохь доьзалан гӀуллакхашца хиллехь, я цигахь дарба лелийна иза велахь, бехке во терроризм бохуш, кхидӀа а дуьйцу цо. Бакъонашларъярхочун дешнашца диаспоран векалш Австрерчу ницкъаллин структурийн белхалошка бевллера. Цул тӀаьхьа бакъо елира царна дарбан цӀийнахь волчу Мусихановна тӀехӀитта. Гергарчу хенахь и волчу баха лерина бу уьш. Хьалхо адвокат цхьаьнакхийтира дархочуьнца. Гезгмашин баттахь бакъонашларъяран «Вай» фонд организацино Австрин Ӏедалша дехар дира, Мусиханов Оьрсийчоьне дӀа ма лахьара аьлла. Мусиханов могушаллин хьал тидаме эцча, цунна экстрадици яр вуьйш кхел яр санна ду, элира хӀетахь организацино. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, язло тхан канале. Подкаст арайолу аудион майданашкахь хӀора кӀирнах. Иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Телеграмехь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла.